Samaguri JR Basic LP School Ganotsav along external evaluator MAC Kadom Terangpi kachihumridam. CEM interaction aphan Upper Majung arat thurpaksi rat asai keklem. Nilip arlo prekjam lo charli ahem along sorkar pen kepathek ateng Gunotsav kepaman pon. Dolamara along rong asar atum pen certificate kacheron pon. Arkoi niphai 20 arni, adap porphai 10 ra chitim apor malom, lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Samaguri JR Basic LP School Ganotsav along external evaluator MAC Kadom Terangpi kachihumridam. Sonsi lo charli osomar atum aphan lo thek nangji pu heihui than pari tekang lapen osomar api apo atum pen osomar lo kacharli along kachelangdun akenangsot pu than tekang. Bangso aphi thanbang atum pen chingki chethansi osomar atum aphan lo than pamesi quality education mate hamphang along methang akeng charjapdun thekji aphan lo than pame nangji pu heihui alam tame than tekang. Adunthu lo charli osomar atum pen ning arong pen anesan chorapsi osomar api apo atum alangliphan jumesen alamthe kethan pon ajok choro pajirdun. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Arkoi niphai 20 arni, lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Upper Majung along CEM interaction ajaimek kepado ponji aphan rong arat thurpaksi rat asai keklem pon. Sonsi bangso along VDC chairman Selarson Rongpi, MAC Kadom Terangpi, local committee lapen rong asar atum tame chetongdun. Adunthu haladak kedo arat atum keduk kesung do-an alam CEM athengno vaidak pen chingki chethandun longpo pu ning cheparongsi do-an arat thurpak pen rat asai klem pon. Lapen apor keme mate chingki chethandunji aphan atovar nangkethopi pon apot MAC Kadom Terangpi aphan Upper Majung arat atum choropi pajir pon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum media atum aphan nelitum dak pini rat asai keklem along nanglitum nangkahumri apotsi nanglitum aphan akiro piparpiklo. Bikhekoi nelitum pini labangso Upper Majung ahavar along dak rat asai keklem abang lahelo. Nangkeleji tarik 28 CEM interaction program dak rong arat atum pen kachingki chethanji aphansi tarik 28 date pathek iklong. Lasi ilitum labangso kapathek abang lahelo. Homosti angbong kachingthur thenei adim, koloso arong ma, koso adim ma pu MAC atum pen akamatha mate labangso adim si meeting pado nangji pu pen ajoksi pini nelitum kachinghon MAC sitame Upper Majung arat atum aphan akeduk akesung labangso keduk kesung pen asap o kachepajok longji pu aphan matha pensi labangso along meeting kebi aphansi adim dak chak ponlo. Lasi nelitum ning aronglo pini dak Upper Majung arat, rong thom arat sitame kadokave kachekarap kachito pen pini rat asai keklem along ongdung arat atum labangso asai pachunji aphan nangkechetongdun atum do-olo. Lasi ning arong pensi alanglitum ta non kevangji tarik 28 abangke itum Karbi Anglong team bikhekoi Doctor Tuliram Ronghang CEM sir kejapon team Karbi Anglong atum aphan ka-welcome ji aphansi kadokave arat ta chesik chedanglo. Lasi ning thelo, mo pen itum dak rong asar kaningje arjulonglo. Bikhekoi Upper Majung arat akesung lahelo, tovar keheno kedam kevang kesiksak, mesen kejun alang kave, lapen ke se kachelang aphan kasiksak. Laheihui homoisa dopik, lasi laheihui homoisa sitame kevangjilang arni lahai tame eson pe eson chun ponpo pusi nelitum ta ning thelo, lapen dak kadokave arat tame ning chethe ponlo. Lasi labangso aputhaksi pini abangke ladak rat asai keklem abangke kechetong ik ke lahenlo. Arkoi niphai 20 arni Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along Ganotsav kechengsi aphong kepadopon along alohi aman pen Nilip local MAC Pabitra Rongpi chetongdun. Laso along KGBV staff ahin pen kedo kethak kesung, classroom kave ajok kesung lapen kaheno ahormu do-an puthot kachemar ponthu nangji alamthe MAC aphan than pachinidun. Lapen MAC Pabitra Rongpi ahin pen sitame prapjin pen kachemar ponthuji aphan lamchak chitpi tekang. Laso along Koilamati LAMPS achunbang Mohon Singh Teron, Nilip LAMPS achunbang Dilip Singnar, Nilip BJP Mondol achunbang Rilipson Teron lapen Yuva Morcha pen Jonathan Teron atum ta chetongdun. Bangso KGBV kechengsi aphong Gunotsav kepadopon mesen mate excellent pusi MAC ahin pen ningje tekang. Chokihola pen Ramesh Teron nangkelo abirta, Malong News. Arkoi niphai 20 arni Duarbagori constituency angkang along kedo-an rong asar atum chingrumsi Dolamara Cultural Complex along rong asar atum pen certificate cheronpon. Bangso amei along mei kachepahemphupon lake rong asar dun chunbang Mensing Terang pensi chepahemphupon. Lapen aluhi aman pen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar chetongdun. Sonsi KCS ameiphu Sonaram Singnar tame chetongdun. Kongchunbang Divinson Terang pen kethanpon ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen nelitum rong asar ko-an arni pen lone kemang pen nelitum aphan nangpachunpi apot choro parpiklo puta ningjepon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan tame dorplup pen kecho kejun lapen kaprek kaprek ason kerapdun apot choropi pajirponthu. Dolamara pen CEM Taro nangkelo abirta, Malong News. Pini la rong asar kachingrum amei labangso aputhak kethe thini nangli than-ik tha. Rong asar kachingrum amei le he, alam abang ke ta pini kachingrum abang ke kenangsot nei abang ke certificate council pen jitu, sorkar ahin pen itum aphan certificate nangpidun rong asar lo nangpak ke abang. Laso apotsi itum chingrumlo lapen kadokave Duarbagori, mane Kremkhu pen chenglok, Doihuri number 1 an. Laso angbong si nelitum chephai-iklo. Manda chetong-et-det le he, pina atum dolang non, bang 30 bak, bang 40 bak mui dolang. Kadokave bang 100 ra bang 36. Chiti longlo. Lapen ning samlo, kadokave tame nelitum ta ajak pen pen kachesong abang ke kechunlo pusi ning matha. Keklem nangji dolang pusitame isi angdeng ke nelitum kechun. Anta la non pen abang ke ladak aron alo ateng pen kangsai rong asar atum kangsai. Kopine labangso aputhak nangtum ethe thin thanji ma? Labang ke nelitum hala, ilitum aron alo along masi tok, Sixth Schedule aron alo ateng pen kosonsi nelitum rong chari chelom pon nangji ma, bisar kidar pen chenglok. La nelitum laso ateng si klempo lapen nelitum aphan jategen kachetonte, kachetumpra kavedeji aphan administration ahin pen sitame nelitum aphan second apiji aphan nangji. Nelitum adim pithiklo, ilong abang ke Dolamara matlo. Lapen ke Nilip pen ladak Tarapung apart pen an abang laso la rong kep. Nilip pen rong kep. Ta Dolamara along abang rong kep susi. Lapen ke Kohora along ta lasonlo. Kremkhu pen dak Diring an abang Kohora alongsi pithikpo. Lapen ke Deithor along tame Deithor dak Arlongchu pen chenglok. Deithor, Deihuri, Langkhang, Rongmonghat la kadokave tame, anke Deithor alongsi, kedo Moniram Langne Memorial Hall alongsi padoji. Labang nelitum adim pithik thelang, alangtum si nelitum aphan nangpiji. Court pen si nelitum aphan date nangpiji. Laso ateng si nelitum siki, nelitum thupo jategen. Nelitum angbong kachetonte, rong asar rule belek, aron ke kadokave ta isi-et mati ya. Rong asar rule belek, lapu kene administration atum a-rule belek gitu, ino lagi mati. Jadi laso pachetonji aphansi nelitum aphan siki nangpiji aphan vangpo lagi. Sa laso adim abang kopi ketong. Phongsarpo Arua Terang atum ingdeng pho kechok kachingrum amei kepamanpon. Arkoi niphai 20 arni Rongagora along Terang Dili Phongsarpo Arua atum ingdeng pho kachingrum amei pamanpon. Labangso kachingrum amei kapamanpon athe lake phusar phisar angthun kosonsi kevang jirma lapen koson pensi Phongsarpo Arua Terang nangkeplang ma la alam kachiniji aphansi kachingki kachethan amei pamanpon. Non ove kimi penang an atum ke kachechinine si dolo, lasi non ove kimi atum ta kachechini nangji akenangsot. Lapen lahin lahin raji mumang anparta phusar phisar angthun kachini nangji akenangsot pu pensi bangso Phongsarpo Arua Terang kachingrum amei pemanpon nangkoklo pusi lamthe chepaklangpon. Non kevangji asengkan kepamanponji adim lake Chokihola alongsi pedoponpo lapen nangkachetongdun thekthelang lapen nangkachetongdun longlelang do-an atum tame kachetongdunpetji aphansi kephapon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. To aphrangsi pherangke mate Malong News atum aphan nelitum atum ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi pini labangso Terang Dili Phongsarpo ru kachingrum amei labangso pado akenangsot abang ke lasonsi nelitum hot pon-iklo athe Terang pu akur angbong sitame Terang Dili do, Terang Rongchecho do, lason thaksi Terang Dili angbong tame non pini Phongsarpo ru labangso amei si dak pado pon-iklo. Lasi Terang Jai tangho ason kaprek kaprek dolang sitame pini abang akenangsot nelitum ahin pen akemang pon abang ke la Terang Dili labangso Phongsarpo ru labangso phisar phusar angthun pen lapen labangso Phongsarpo ru kosonsi nangman nangkok ma, koson pensi nangkeplang ma, labangso heihui phurkimo nelitum ahin pen labangso kachethan kachipumji aphansi pini bangso amei abang ke pado pon-ik. Kedamtang aningkan sita lapuson Phongsarpo ru kachingrum amei peman pon bom ma? Peman pon bomlo, lasi kedamtang pen an abang ke ingdeng isi, ingdeng hini, ingdeng kethom, ingdeng phli, la-an abang peman pon-iktanglo, si pining labangso 2023 aningkan an abang ke ingdeng pho an ingdeng isi peman pon-iklo. Kevangji aningkan aphan ta lapuson amei kepeman ponji aphan kachesik pon lapuson do ma? Pini nelitum ahin pen ladak kachingvai kachingsai along pen lasonsi cheparai ponlo, lasi labangso lason thakthak Terang Dili Phongsarpo ru labangso aphisar phusar angthun ansose kesar phusar phusar atum aphan nelitum ahin pen hang pon pen pisi kachingvai pon thuji aphansi non kevangji asengkan aphan abang ke nelitum Chokihola arong along abangsi nelitum ahin pen pado ponpo pusi pini cheparai pon. Pini labangso kachingrum along kadokave ta chingrum lap lapuson ma mate nangkachingrumdun longlelang, nangkachetongdundelang pu atum ta dolang? Pini labangso amei along abang ke nelitum ahin pen kepha pon ateng pen nangchetongdun-et-e lason do-iklang. Lapen ke nelitum ahin pen ko-an ma kepha pon kepangdang pon nangji laso ateng pen nelitum pangdang pon un-edelang sitame nelitum ahin pen kemang pon abang ke la pining labangso amei along nangchetongdun thekthe atum an aphan sitame nangchetongdunde atum an sitame nelitum ahin pen puthot alangtum aphan bangso Terang Rongche, Terang Dili labangso Phongsarpo ru aputhak kachini-etji aphan nelitum ahin pen alangtum aphan puthot birta pi pon thiji si pini abang ke ko-an ma kachetong nangji la-an ma kachetong-et un-elang. Kevangji la aningkan labangso amei kepeman ponji adim abang ke konatsi kejong pon-ikne? Nelitum ahin pen pini cheparai pon abang ke kevangji lang 2024 asengkan abang ke Chokihola along si nelitum ahin pen pado ponpo si pini cheparai. Te non kethur me-ove kimi atum ke penang an atum ke kachechinine si ke-onglo. Lasi labangso non kethur me-ove kimi atum aphan nanglitum ahin pen, akesar atum ahin pen kopisi a message mate lamthe kepachini kangtung? Akenangsot akarjulo labang ke athe mena Terang Dili Phongsarpo aro angbong sitame pini nelitum labangso kachingvai kachingsai along pen akemang pon alamthe abang lasonlo. Isi labangso Terang Dili Phongsarpo aro do-an angbong sitame pini ha thek an chini an phusar phisar angthun pen labangso mena phutung pen danglok pini an labangso abang ke anuttin Terang Dili Phongsarpo aro abangphu bangphi atum sitame akechini akenangsot. Athe hala phisar phusar atum halaso ahut korte muti isivet tahai po sitame pini non an a-ove a-ove vangbom vangbom aphi abang ke pini an kangdang dolo labangso angbong kachingrum thuji aphan hem isivet aro isivet labangso kachiniji aphan abang ke akenangsot pusi nelitum mathadam. Lasi non kethur me-ove kimi ariso ejang atum lo kecharli thekser thekser atum ta dolo. Alangtum aphan pen danglok non kevang non labangso a-ove pen aphi a-ove atum aphan sitame labangso angthun ave kepachechiniji aphan abang ke nelitum anuttin abangphutin abangpitin Terang Dili Phongsarpo aro ariso ejang non kethur me-ove kimi atum aphan an sitame pachiniji aphan la phusar phisar atum aphan kepangrum labangso abang ke nelitum ahin pen bor-i ponji pen labangso alam abang ke nelitum kaike sitame nelitum angbong pon-ik ponji. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.